loto ia le lafia lalo pa ia o Samoa. Mai lava I muliava le motu whaasau o le tui manua. Se ia pa ia le luoloto o lii. O le ele sao le ala taua. Ele whangaloina. Lau whaingaluenga pa ia le tua. O lo whaafale le manu I lea fioanga ma lea fioanga. O wamanu tō mailangi mo le nuu o le tua e miso lo tātua tu nuu o Samoa. Whaafele iatu whabitoi le sursunga le teitai au au le kalesia. Le au tusi mo le te waloa. Pa iole, au whaingaluenga tatofia le tua I suisunga I teitai mtangaluenga I fio le lotu Samoa. Ala au whaingaluenga. Ele whangaloina fue le loa mo fue sino lo tanto e kalesia. Le au lau au sino lo turuaina le ngaluenga le tua I le au mo le po. Au asa manuia mo le kalesia le tua. Aia alo matama whanau o lo tanto o tunu o Samoa. Ia veia la fionga le tua le ne Afiafi. O se vaila umanino as fasilingo na malos. I lo soifua e alo tanto ola. Au tanto wola e ona e whaia le fina ngalo le tua. Whamunia le tua e ala I lau whafonga. I le upwhidwhilia le tua le ne Afiafi. O lau whaia le tanto tutalo. Lo mātou te mai o le langi. Mātou te whaatangisia le mana o loa nganga pa ia. Se ia e pa iatu, pa ifo, pa iane ma ia e pa imaia. O whea lava se mea o lo maua ma iai le nei ala leo. E le ngata lau e kalesia fidfilia. Mamalo se o mātua tunu o Samoa poto poto. I lea tunu ma lea tunu. I lea fioanga ma lea fioanga. I lea fata faitaulanga ma lea fata faitaulanga. Mātou ole ngang sae si ia pa iatu le mana o lau fio. Ina ia talai o fina ngalo ma whamoe moe. O le aso fina ngalo e ala I lau a fionga fidfilia. Ina ia vela upu le nei Afiafi. O se whaasilingo le malosi soifua mo lo mātou ola. A o mātou wa aia le swingo le soifuanga. Ma le o langa wa soifua mo mātou ola ai. Whaonga ina le mea whainga luenga vai mo le whātau wa. Ina ia māwalunga lo vi inga Yesu nei. Se i le whaavavau e whaavaulava. Amen. O le maua whaautuina i aire whiau o le ne Afiafi. Luka lom tau pe lua sumana tasi alon whai upe lua se furu malwalu. A fua na whaia o ia mea. Ia te pae o tau. Ma ia ea I lunga o tau ulu. A wae lata ina whao leina o tau. Whaftai lana auna le taitai o le kalesia. Por kalamer komiti au au o lea ua whaasalafa mo le kalesia le atua I Sisigafua. E le ngata le tae au. A o le Afiafi. E a samo ai le whanau o le tua. Ma vai tonu ai le afionga pa ia le tua. O le whiau na ia tā pena ai masaunia le soifua mo le tātou ola. Walo na tātou whaafonga mo tātou whalongo. E ala i le whiau o le tua. O le whiau o le taimi. O te le mana e whao le taimi. Au te mana e te sila. Pe iai sau taimi o na e sila le mai waifo. I le tusi lea wa vea mamatua le tātou launga le ne Afiafi. Te whaitau lona whai upe fitu. Se ia o lava I lona whai upe lua sumana valu. O lo whamatala ai le mafuanga. Na fua ai o na whetalai le afionga pa ia le tua. A fua no tauwa aia me tutupu le planeta. Mana soifuanga le te soifua ma uolai. O na whai maira lau pa le tua. Ia ea ilunga o taulu. Aisea, whamai awa ua o le itu popo le itu aso, wa lata ina whaola ina o tau. O le whiau leo mai le tua I le Afiafi nei. O le whiau e toi whamanatu ai. E toi tutu watu iau au tawha. Ina ia saunia ma tā pena I tātou le whanau o tangata. Awa o tātou wa ai le sawa I le swingo le taimi. Ele mawhaina I lo le tangata a tae ao. Wana o le atua ina te sila fia a tae ao ma le rumana I o le planeta ma le soifuanga. Le te soifua ma uolai. Peitai I le aingo le atua.
whawhetai le tua, wa ia whaongaina o whailoilo me tupu soifuanga nei, te whamatala i atoe ma, ua tāle taimi, e tatau na e ai lunga o lo wao mara uru, a wala talata ina whaolaina oe ma, i le whamoemoenga i le tai ao, i le aso e thio mai a Yesu. O le upo le redemption e whaongaina, e le tātou tusi, whaitau le tu la Afiafi nei. E lua no whaaliwinga le ngana whewhiloi, o le action of saving, or being saved from sin or evil. O le mafuanga na leina manao le tu e marife au le pole nei. E whaasino le whanau o le tua. Wa le taimi e ai lunga o tātou uru. Awa o le whaolatanga mana ngā taanga o le soifuanga nei. Wala talata i le taimi ma le tuaso. E whaolai nai oe mau. Malave ea iai oe mau. Mai whawhita auli o le soifuanga. E le ngata o le angsala. Ato ai maala o le ti Apollo. E tau mawhai e le peti ai o lau soifua mana tātou wala. Ona whautuina lo le whiau le tu la Afiafi nei. O lo ainga pele le SISDAC. Po whea lavas o se tafal lo langi nei. O lo iai le kale sia le tua. Le kale sia le SISDAC. Wa whautuina le whiau le Afiafi nei. SISDAC. Heads up. Hea ilunga lo uru. E lo se mea tātou te atua tuwale ai. E lo se taimi tātou te whememe ai. E whememe ai le lalolangi. Ar whanau le tua. E le whememe ai aisea. Langa wa lewa tau sanga. Wa tele aso e whafonga e ala i le fionga le tua. E la waina lau whaingarunga paia le tua. Ina ia saunia matapenai. Le soifua ma le ola whanau te ngata. Le kalesia pele le tua. E lo le tunga mau o talato le tunga mau. I le whamoe le tai au le toi tu. O le mafuanga na e whamari whiau o le tua i le Afiafi nei. SISDAC. Heads up. E ai runga lo uru. E masangi so se whaanga tama, talonga. Au ina whaia ina se au. Tasia le alanga le ta ia le au. A lo le kapiteni po le coach le au. Heads up. E ai runga lo uru. Aisea. Leanga e talitonu le kapiteni. E talitonu se coach se au. E le na le pau leo se aso e whai eni talonga. E ai le aso e manu malo ai. E ai le aso e whai eni ai. E lua tangata le taimi lewa e soifua mo taolai le kalesia le tua. O le tangata ina ua ai mea ua tutupu le soifuanga le nei. E le ai se fefe pe atua tu vale lo na mawhau polo loto. Aisea, le anga ua mausali la fionga paia le tua na o ina ai. E mawhanga le mawhtanga wavala lata ma le tua e ala i le turi vai. E ala i le anapongi, e sa i ili le tua. Ona le ai ale o se papola i whawhita uli a uo mai. Ma le tangata, e wa ai atu i whawhita uli, ona whe me ai lea, wale mautonu, wale maumanatu po whea le me tu ai. O le tā uolina, o le whangaina o e maa ue ala i le fionga paia le tua, a wai whai maile upa tis paia. E le ase o maile onge, e o le onge i mea tau mawha. A o le onge e ala i la fionga pa ia le tua. Fasini le i la Afiafi nei e peona i eila utua le fionga. O sa e ai lungolo wao mo tātou. Fa mai le tali ala le fionga pa ia le tua. A wae lata ina faa ola ina o tau. Romolom tau pes fuma na tolu o fai pes fuma na tasi. Se yo o ilona fai pes fuma na tolu. A yeso taimi tango e fai tau ono le tātou taimi. Au maia ia vaanga tāua ia i le matau pule o Roma e sfuma na tolu. E ia iona vaanga tāua o le so tanga o le whiau o le whao le tanga i le Afiafi nei. Mo e ma? Whai mai whamtalanga le tuspa ia, ua o le tupo e ala ai e na momoe. Au te le tau tala i le moe whaaretino. Le moe le sa e tau whae na po, po le fuwe sa auni e te whaia sa malo longa i le Afiafi nei.
ai tau tala fe au le tua i le tangata e moe faaleanganga. Le tangata e vaai i mea ua tutupu, ai leo mawhai na ala lo na mawhauwhau, tai peo se tangata foi lele o lae ua si io se mea. Ai whai maini fe au le tua le Afiafi nei, ai se a te tau o nei ai lunga hulo na SISDAC po o ao le kale sia le tua. Awa e lata i na whao leina oi maa. Ua te vaai mai whao no noi mea ua tupu o soi whangala nei. A ia ea i lunga lo ulu. Awa wala ta lata i na whao leina oi maa. Wo e lei tupo e ala i e na mamoe vaai tono lo wainga. Vai le kalesia, vai la mtanga luenga. Po iai ni tangata o lai mamoe whaatala le ama, whaatawhao la tau mawhau. Aua tāle taimi le atua, whaafonga, luenga lona lua. Whamai wala ta lata nei le ola sama mao. Le wha moe moenga le ilola. Le tau sini o ai le kalesia le atua, ma tangata kemisiano, e leo le tunga mau, a le wha moe moe ilola. Le ola e wha wavau. Le na whetalai e su tuso Iohana lo mtau pe sumana wha. Ve upumamua lua mana tonu. Aua le atua tu vale o tau loto. Wha atua tua i le atua. Tali tonu i le atua. O te alu e sauni se mea no nofo ai o tau. Le wha moe moenga la i le ola. I le aso e fio mai ai Yesu. E sauni ai o e mau le kale sia le atua. Pe a whaia te lea tua tu vale. Mai whe me mea i mea o soi whangan nei. A saunia e mau wha moenga i le aso e fio mai Yesu. Wa leva le po. Ua lata mai le ao. Tau si fia oto. E se fo le mana i o nei meu tato iai. O le ala ifo le tae ao. A sambo i le atua i tuli vai. Wha fonga i le afionga le atua. O le sauni e le i malo lo i le po. E o ifo i tuli vai. O le tina mar whanau. O le tamba mar whanau. O le tamba mar tina mar whanau. O le ainga. E ifo i tuli vai maloi mata. E whafofonga e ala i le fionga le atua aisea. A wai tātou te leiloa. Le mala whanatura e tā milo le pōpo le ao. A o le ana taimi e awhi ai mala whanatura. Ma mea o walo ia le tuispa ia. E awhi ai lau aiga. A ua saunia i tātou. I le whamoenga i le tae ao le toi tū. Ua leva le pō. Ua lata ma le ao. Mai le maraongo le tua le tae ao i la Afiafi nei. Yo tau wha te ese ngaruenga le pōng sā. A i ofu tau ar mara malamba. Mai a sava vali ma le matango fie. Ti a e tolu tasi pa ia le ti a se lau. Na whawaina i Yesu Keriso. Ma le apostolo le kalesia. O le kalesia e whatusa le solfonua sina. Le ato le mamā. O le tala le lei ma le kalesia le tua. Tolu se lau sfurulua. Lua se ne turi mulmuliane. Ina ua maliu Yesu ma le apostolo. O na toe sau lea ma toe te tala atu te wha mau whailonga. Ua sau le kalesia le tua. O le ato le solfonua. O le ato le kalesia tau. Solfonua. O le ato o mea sa whaungaina i ona pō. E tau ai vanga au o le malo ma le malo. Le atunu ma le atunu. A le ata na le kalesia le tua. Na tofia le tua. O le kalesia na tofia tau. E tau mar whaalatanga. E tau na ia tā pena le soifua. O le whanau o le kalesia. Sa moa la oi so se tafa. I le whamoemoenga i le ola e whaavau. O le whiaura le mana o le tu au mai le Afiafi nei. E ui vanu le kalesia le tua. Le ato le solfonua. Na sau o sina ma mātala lei. Sai on to e sau o liuli. Wala numumu. Sai o e le sama. E ui na ui le kalesia le tua i ti ngā mawhaingita. Ai ai le whamoemoenga i le aso e fio mai ai Yesu. E nā te toi aveina lana e kalesia. O le kalesia na ui whawhita uli. Na ui puapua ngā. Le whamairu mtalanga le tuspa ia le tusa o whalinga. O i lātou o e ua tāo lātou ofu i le toto le tamai māmoe. O ai lātou ia. Na whasini o ai lātou ia. Le ua mai ma ofisina. O i lātou ia o e na ui mai puapua ngā tele.
O e ua tau la tau ofu le toto ta mai mamoe lo ringa. O le ato le kale sia le tua e ui whawhita auri. Tau la tau ofu le toto ta mai mamoe le ato Yesu o le kale sia na tau I tonu ofu tauanga mwhawhita auri. A le aso le fio mo ya Yesu e toi aveina ai le kale sia le tua e ui to tonu o whawhita auri. Ina ia veo se e kale sia matango fie. Toi whafo I le taimi a soifua Yesu Kariso mwana apostolo. Sina le tala lei, ma tala lei, e saunia le kale sia le tua, matango fie le aso e fio mo ya Yesu. Ia veina le wha moe le ola e wha vau. Wharinga lam tau pe lusu mana taswe mua lua mana tonu. Manau pa Yesu Ioane tusi lalo, ne va ai le aipa ia, ne va ai le Jerusalema faua tutu ifo. E peia se fato ano fotane, ua teu wina mo lana tane, e le tau whamutalina, le taimi ma le aso. E o si ai se whea ngainga le whapoiponga, e le alii ma le tamaitai, o me le lei uma ai ngalua, e whaia le naso, a o le ata nara matango fia le kale sia le tua. O le langi ma le ola e wha vau le Jerusalem fau. Wa saunia le tatu ali whaola Yesu Kariso. Mo lana e kale sia e ui whawhitauri, e ui ti ngā mawhaingita. Ai mana o le atua le aso e fio mo ya Yesu. Wa sava vali le kale sia le atua e le sava vali ma le matango fie. Le angai fina ngalo le atua e lana e kale sia. Ine ia matango fie whape o le ola e whavau o saunia e le atua. Karuenga lo mtau pe lua sumare fitu, whau pe lua sumare lua e o whau pe lua sumare tolu. O le apo ia la apostolo Paulo. Whamari whamtalanga le tuispa ia o tau wha marolosi. Awa ele ai so o tau wola e mai mau. E na o le vaa o le ato le kale sia le tua. O le vaa o le whaoratanga le ato le kale sia le tua. E sauni ai mata pena lau ainga mo lau ainga. O lau soifua mo le tātou wola. Sa moiso se tafa. E saunia I tātou mo le nā langi mo le ola e whawau. O le ata na o le vaa. O le ato le kale sia le tua. Whamela le upa Paulo na whamalose I pango tae toa se lau malau vaa. Malau malangatu I Roma. Malangatu I Jerusalema. Mai o tau whamalolosi. Awa ele ai so o tau wola e mai mau. E na le vaa. E malepe. A le soifua mo le ola. E le aisi soifua se tase mai mau whaafonga whau pelua sifuru. Wa tele aso leilo ai le la. Pofetu. Maua to ifo le whatele. Ia I mātou. O na I ule I na vese umalava. O lo mātou wha moe lola. Ale aini whaafita au le soifuanga. Whamena wha Britania. If there is no pain, no gain. Ale aini ti ngā mari whaingatā so I whanga nei. Le ka le sia le tua. E le mawhaina I aise manuia I talatu o ti ngā. Ma whanga nei whamele upara apostolo Paulo. Wa ui tātou ia whā. Wa tele aso e tātou tele ilore la po fetu. Wa toifo le whā tele ia I mātou. O na I u lea ina avesea umalava. O lo mātou wha moe I laola. O la whasiri li tua la whiawhine. O whea lava le te maua mai leo le kale sia le tua. E fia niso I tātou. Wa mata na meme lo wha moe. E fia niso I tātou. Wa mata na ta whea lo wha moe. E peo wau o peo o sami. E fia niso I tātou. Wa mata na mate lo wha moe. O le mea na tāu ai le mea na o ina I tātou te taima lau whainga ruanga. Na o I tātou le kale sia le tua e sa vavali le whatua tua. E lau le tino mai o mea. A sa vavali le whatua tua e talitonu le mana whai vavenga o le tua e whai le tua vavenga. E le mau leua o so melo mau fau e se te tāua. Isaia lonu tāu pe whāsu mana tasi. E roi lunga le tātou por kalame e se te tau o mau lewa o mana toina. Isaia lonu tāu pe whāsu mana tasi. Alona whaiu pe sumana fitu whafonga rau whaitawina.
O e ua tinga ina mai matsivo lo la tau sa ili se vai. A ua le ai. Wa matutu o la tau lo faiva de fia inu. Te mana e whamatala ia to e la ingo le tua. A ina taula lo wha moe moe ia Yesu Keriso. Pe o mai le aso vale e te lefe me me ai. E te lea to tu vale aisia. Lang o lo wha moe moe ma te tonu. O lo saifua wa ia ao Yesu Keriso. O fea atua iai. Lo wafsisina mo lo waflelea. Fa fonga fa mo ina fa tawina lo pole tua. Fa mai lo fam talanga tuspa ia o au o Yehova. O te tali atu ia te latou. O au le tua Israelu. O te le tu la fo ina i latou. E fa fetai le tua le tatou te ona iai. E uyo matangi mafa. Le atau fa fita au le soifuanga. Au fetalai manina Yesu Keriso e matutu lau fai i le fia maua se vai e tau mafai. A fa mai fetalai nga Yesu o Yehova o te tali atu ia te latou. O le tua o Israelu o te le tu la foina i latou. O te sueina vai tafe i lumo maunga tula. O le maunga le ai se la au po se vai o lai. E tu ma tila tila. E pe o uru kula o kangaka. A fe mana upo tuspa ia, fitalai nga Yesu, o te sueina se vai le maunga tula. Ma vai puna i le vanu. O te whaia le vao lafu la fua ma vai lepa. O te whaia foi lau ele nau mati, ma vai puna. E le whai ngatai le tua. Na whaalia le mana whai wawenga o le tua, i lana e kalesia, e oi ti ngā ma whai ngata, e a taula lau wha moe moe ia Yesu. Tali tonu lau loto, e le whai ngata e lau atua na whawhanga ia te oe ma lau ainga ma lau whanau. Whamere fum talanga tuis pa ia wa tele asor fo launga. Ina wa whatia le whai ngamalanga lau apostolo. Whamai e o le wha moe moe, wa tau au na sola le wha moe moe, le wha moe moe, lea sa wha moe moe lola. O fasili le kalesia le tu, o wheo i lo wha moe moe. Te wa iatu o fia ai le wha nau, wa lockdown, le sidi, por stete, por malo, le te iai, e le mwhaina te ari whafo, e wha tau mai se me ai se i tu lau. E lo le taimi nao le tu, e whangai oi maa ue le tu. Wha tua, tali tonu lai soi fua le tu. Lua sumare tolo, wa sa tu mai ia te au ana po, le angelua le tua e ona au, o te au na ihai. O le mele ta ua le kalesia le tua, o le taimi whai, a e whalango lango le mana o le tua, e tai le tua i lau soi fua mo tata wala. Whamela whamtalanga tuspe e lau para apostolo Paulo, sa tu mai e te au le angelua le tua na po e ona, le au te au na ihai. Ma fuanga leina le popole le apostolo Paulo lon fa moe moe. Le angole tangata e taita ina le nganga o le tua. E taita ina le tua, e fasinoala le tua. Ma e saunia le tua o mele lei mo lana wauna. E peres furu fai pe tonu suma lima si o tonu suma reiva. O leu te mawhai e vai natu. A wale ta ua mo e ma. O le vanga ta ua mo mua o te mana e vai ma i le tusi leo e peres furu fai pe tonu suma lima si o tonu suma reiva. Fa mai aua le la fuai o tou le faa malosi. Therefore, do not throw away your confidence. Aua nei la fuina i ta tau le faa malosi. A tau la faa moe moe le tua. A tutupu sauanga mo o mai le asovale. E le mawhaina ta whea lau faa moe moe. Langa o lai le tua lau soi fua mo tātou ala. Lona lua, whau pe toru suma le ono, o mei awa ua o ngā ia te o tau le ono sai, ina ia maua o tau le mea na folofoloina, pe a uma o na whaia o tau le fina ngalo le tua, e mana o le tua e lana e kalesia, le whanau fitfilia le tua, ia e maua ma au maua le ono sai, e au ngā ia te o ma, e le mawhaina e maua le mea na folofoloina le tua, e tuso le fina ngalo le tua, mo lana whanau, pe a whai e te le maua ma au maua, le me ta ua lon sai, e au ngā ia te o tau lon sai. O a whawhita auli, e te ono sai ai,
Au e loa mo mautinoa. Le wha moe moenga wa saunia le tua moe maa. E maua e o tau le mea na wholaflaina. Le ala mea na wholaflaina. He might receive the promise. O le ala promise a le atua. Le promise a le atua le whetalai e su ke risoliane e sumar wha. Whek mo moe toru o te alu e sauni se mea no whai o tau. A whai whai o te alu mo sauni se mea no whai o tau. O te toi sau. Ina ia iai o tau. Whaatasi le mea o te iaia. Tolu sumariva. Au i tātou eleni e tu umuli. Eleni e tu umuli ni Malaea. Ai whaatua tua e o lai le anganga. Whaafonga le upo tuspa ia. But we are not of those who shrink. Shrink back. Lala wingo le upu. Shrink. Become or make smaller in size. Especially because of fear. Lo ringo tangata na tele. Na na vai atu ai whawhita uli. Whalongo atu le pāo le ngaru le papa. Pāo whaititini e mora wila. Ma fui e. Tau fia le mwhaina toi au tangata i whatau. Le mwhaina malanga i le atu nuu ma le atu nuu. Le tangata sa tele. I will shrink back. Sau le tele, sau ala i titi pei o le loi se tulou. E le fia le atua le tangata. Le tangata e whaalue na i tua, pe shrink, mai le tele le titi. Ai fia le atua le tangata e whaatua tua, e o lai nganga. Nara whaatua tua, tali tonu whaalangolango, e ala i le mana whaiva venga o le atua. Tonu awe anga tau o whiau le tula Afiafi nei. Mana ole atua ila nei kale sia ole na inga. Whea lava le te maua maira o leo fina ngalo le atua le kale sia. SISDAC worldwide. Heads up. Why? Salvation are here. Le whao la tanga ma le wha moe moe lola. Na saunia le atua moe mau. Wa leo te mau le naso. We serve a powerful God. Le tātou te auna i le tuola, le na whetalai le tuana i amose, sa ue au le vese mele unu e kupito, a whesiria seisia toi, o aina a wina tuoe. Tau e o le tuoe ola. A wina tuoe le tuola o le tuoe ola nei lava i o le whavavau. We serve a powerful God. We serve a powerful God. God is our provider. E saunia le tua, ta pena le tua, o me le leilo saifua, ai meiselo tātou ola. O le alemana o mia nei tono lo ainga e fulfio le tua. Any man draw back from an upper to spaia, I take no pleasure in him or her or anybody. O rono vinga, e le fia le tua. I le tangata e tau la fua i au penga le taua. Tosi fia o tore mafuanga na. Na lainga alanga ta vita ma wha peifo ta vita. E le maungao ki le poa. Awana i to iaise sau po seua e palasio na lau whanua. Mauna lau lele aisea. O le ato le sau ma le ua. Le ua le vaveao ma le sau le vaveao. O le ato le whamurianga le tua lau lele. E na alanga la una le tua whamai. Awana i to iaise sau po seua e palasi lungo le maungo ki le poa aisea. Lango le maungo ki le poa, na to ele ai, ma palalasi au penga le toa na tau mo le tua. E ino le tua le tangata e tau la fai au penga le taua. Lewa na tātou whalongo i aso, o tau atu mo whailo atu, e iloa le aura moni lafi, le ua marta na tātou o ai. Watu ina atu i tonu a inga, e le ngata o ta po inga le tae ao mele Afiafi, e o lava le sapati, wasa ili le tangata wha maoni, e le ino atu le whaife au po le tai o le kalesia, a la sila, whafonga o le tua, ia te oe te maa, o oe le patu yaka. E ero le taimine e tai ero a inga i le tua. E le se taime toi whalangolango i le whaife au, te whalangolango i lau te tai, a wā le taime te tūai o le tamaa.
a fai e pere ma fo tama ma oti ma fo tama o ia whalangolango e soifua ma leo lo to rua whana e ino le atua le tangata e solomuli e ino le atua le tangata e tau solomuli ua tā le taimia le atua le kalesia le atua a fai e taura lo wha moe ia Yesu Keriso e le ai se me te popole me ato tu vale ai sa fai atu lau tala i se tasi au auna i Samoa o ai nei loa po le taimi po le tātou e mafutanga nei ta te whaanga i ai o vai atu e sitisila mai e sauno mai au mai ni upu wha malosi o ai nei loa po le toi taimi nei ai le lewa e tapunia fai to o fe malanga ina i le atu nuu ma le atu nuu o lau tala le masana fai ma tumtanga ruenga ma le kalesia le atua a toi tatala e le atua se avanoa mo tātou o le avanoa na e wha mau fai longa i oi ma aisia fai tau tu so fa linga lom tau pe fitu fai mua o fai pe fa ta ofie le atua ma ta matangi e fa aua na yangi atu ma pesi atu fanua faleanga ila au po le vai po saisi lava me o iai aisia fa mai le atua se ia umua i fa mau fai longa ina au na le atua so i fui o la tau ma au wala taimi nei a toi tatala le atua lava no le kale sia le atua o le taimi e tā pena i oi mau ina ia wha mau whailonga ina oi mau. I le wha mau whailonga le atua, o le kale sia le atua soifua, e tā pena masau nia mo leo la e wha vau. E le pese le na tala ina ai, e le tina amar whanau, le whe au le ne Afiafi. E se le tā hua le uloto. Wha mai upo le na tusi ina le nei pese mai, Lord, I am waiting. I am ready to go home anytime, today or tomorrow, day after tomorrow. Lord, here I am. I am waiting. Waiting to go home. I'm ready to go home. I'm tired of this world. Heaven, it's a prepared place for God's people. Le kalesia le tua. Iso se tafo nela lango le Sisigafu'a ma e olai. E te au na le whaua le tua, pe tātou te toi whaino ai pele ai, e nei se mea tātou te whano no ai, e wheme ai la langi, a le kale sia le tua, maona ainga, e le wheme esea, a wa e iai le whamoe moe. Le whamoe moe lo tunga mau, mo whawhita au le la langi nei, a le whamoe moe le tai au, i le aso e thio mo ia Yesu. SISDAC worldwide, ainga le tino, ainga le nganga. It's time to lift up your head. We serve a powerful God. E le isa mea whaingatai, o lo tātou au nei le tua matautia. E le fia le tua le tangata e tau salamuri. Ai whātua tua, e ola i le nganga masau nia oima. I le whamamwenga i le aso e thio mo ia Yesu. Walau whaira tātou stalo. Lo mātou ta mai o le langi. Whawtai ala ia wa fionga fola no mātou whalongo ai. O lau whina ngalo i nei a saunia a inga te itasi o lau e kalesia. A inga le whatua tua, a inga le tino i to tonu o lau tala le lei. I le whamamwenga i le nata e ao. I le aso e te fio mo iai. Whawtai le tua e toi au mai a sewa noa mo le whanau a lau a fio. Ina ia tā pena i mātou, ina ia wha mau whailonga ina. O se whanau a oelo mātou a tua. A vina atu le whamoe le na aso e te whaali mai ai. Whamangalo le tua se leo lau auna ma se upu wa salai le ngangana. O le nganga o lau a fio. Moli o ina lau upu i fina ngalo ma whamoe. Ina ia saunia i mātou mana i o mātou whanau. Ina whamoe ngā ua leo te mamao. Whamnia lau ona te itai o le kalesia lau a fio. Faletua mana no whaalo. Lau whainga ruenga i so se tafa. Matanga ruenga i fio lau e kalesia. Pe mātou toi whairoa i le tino pele ai. A wawele nei ala leo mana nei avanoa le atua mātou te maua. E whafufonga ai mo mātou whaalonga i ala iau fionga. Tufa iau auna filfilia. Whamalo si ai mātou. A mātou iai te misili o na whainga tau le nei seifuanga.
Ia vi ia oelo mātua tua ele au noa e whāwawau. Ia vi ia oelo mātua tua ele au noa e whāwawau. E whāwawau lava. Amen.